Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore ini kita mencoba memancing ikan betok sama ikan kopar. Sahabat-sahabat, jangan lupa like, komen, serta subscribe-nya di channel YouTube Mancing Doang. Oke, kita mulai. Umpannya jangkrik. Yes. Oh, yes. Itu kan. Lihat matanya yang halus tuh. Habisan lokasi gini. Aku tancapnya memang Merah. Ke bawah lah jangkrik. Itu lah. Diuri kan lambat. lambat juga. Dan rekam tuh. Aja. Enak diuri. Belum strike. Dia ke dalam. Nunggu set. Nah, ini lang. Datang ke sini lah. Oh, guys. Tuh ada. Kuyuk dia. Kena lah. Iya, rame masih. Ke sini lari pokoknya. Taruh di dalam. Bawa sini orang tuh. Nunggu tunggu kolam, sit. Oi, Telat. lemet yo. Lagi dimain-main tuh kan. Tek. Lari. Banyak ikannya nih. Boleh tahan dulu. Oh, itu kelihatan. Dia narik umpan. Set. Halo. Tek. Ke dalam. Sampai habis. Oh, habis. Ya Allah. Dari mana cacingnya? Hmm? Dari mana cacingnya? Halus ya. Udah jadian sudah. Itu dia ada. Dan mancing sih dari masukkan konten. Berame-rame mancing. Mancing rame-rame.
Senyor, masih tak set dia yang. Woi, banyak kan itu. Minta teman sah. Nah, ya lo, gemet mah. Besar. Guys. Eh, Oh. Ikan kepuyuh. ya. Lupa penasaran. Cari ulat tadi habis. Semua julu bakul sih ada ulat. Tinggul julu jangkrik orang berjual. Rawan sepanggung udah habis ini itu. Nah, tahu calap nih. Set itu aja, usah potong. Set. Dikojut, Pak. Itu jangan diangkat. Ya mantap tuh kita. Kapar tuh di atas mah. Sudah nanti kapar tuh pendek mat lampunya. Seasta mah. Sampai seasta apa? Kilan mah. Eish. Hampir saudara. Masih dikit. Tarik nih guys. Guys. Nyari babon, guys. Tarik nih guys. Eish. Aduh, moncel guys. Tarik nih guys. Tarik nih guys. Tarik nih guys. Sintak guys. Hey. Masih. Nah, kan tariknya aman kan. Cop. Eish. Halus. Kamu udah bapuyo ruson itu kesangkut dia. Noh. Ini mah Kak. Jadi pikiran sampai kena. Jadi pikiran guys. Besar apa ikannya? Tahu mihau. Guys. Lihat kita. Kelihatan. Hai. Pas guys. Tahu mihau. Ah, hai. Lepas guys. Sampai tenggelam guys, pelampung guys. Oh guys, tenggelam guys, pelampung guys. Mana ikannya guys? Penasaran guys. Besar apa ikannya, narik tuh. Oh, sambar pelampung. Talinya sambar. Waduh, mau kena guys. Apa ya dia mau narik? Oh, iya. Oh, duitnya udah kena. Oh. Oke guys, kita coba lagi. Tarik guys. Penasaran besar apa ikannya? Bisa nenggelamkan pelimpungnya itu. Ini tadi ganti. Ganti kah? Kuping bongkar gak? Turun di atas itu kah? Seperti kita main umpan cacing aja guys. Itu yang hati. Hidup kan kamera. Dia hidup bang. Situ kan. Sampai pelampung ya. Oh, tapi jauh-jauh kan. Tarik guys. Besar guys. Pepuyuh. Mantap. Pepuyuh guys. Kita mana? Bukan dia.
Oh, tegakan ikannya guys, banyak guys di sini guys. Spot kolam ini guys, namanya guys. Oh guys, ikan semua dalamnya nih guys. Oh guys, Bukan kolam. Itu mah punya tuh cot ini tuh. oh guys, kapar guys. Oh lain, baby anu, Babynya guys. baby Itu yang arah situ. Arah ke banyu tuh. dapat babynya, Kan ya tampaknya. baby. Oh. Oh, mantap, baby betok. Oke, nyari babon. Nyari babon betok nih guys. Tapi tenggelam guys. Oh babon guys. Betam. Sote. Babon ya guys. Babon itu. 3 menit. Apa berdiri gitu? Apa ini? Berdiri. Apa? Atil. Apa ini? Aktif kah? Jangan. Ya habis kan terus ya. Hati kan lo. Guys, coba. Tuh tenggelam. Tariknya guys. Iya. Giling guys. Oh macet. Wah habis umpannya guys. Saja. Pelan. Ya lah. Guys. Tariknya guys, tariknya guys. Cinta aku lepas. Moncel. Oh. Belum nyangkut, guys. Oh. Belum berhasil. Tenggelam guys. Wah lepas guys. Wow. Lepas guys. Tinggal ya. No. Tenggelam guys. Sintak guys. Ay. Moncel. Berhasil. Coba ya. Ay. Wow. Moncel lagi.
Pas guys. Opar le.